Fyrwch gan y cios, tîl dyfod i'r fal y cwndar yma yn y sio. Chwyr i siarad pas gyda ffala fan ydian gyda, a chan i gyn oes o ddars fai cwnd a stes slantio yn mynd yn datio. Cwndar yn y sio, ha donna Graceman. Nysio, chan i anam a cios a han y Graceman, ffitio'r cwos a han y Graceman. Ha, assassin, yn ei gag am assassin. Sio? Alolyn. Cat yn y chwni ywys? Alolyn. Ie, sama a syri dda. Sio? Sva mi eisiau nosin am y syri nosin. Sio? Sio nos y hwnnw? Che? Ach, mas stiachas o'n sio fel fan i cios. Na, because hwg yn iawn. Ik deed de kleine gaan jagen, dat vast zo. O ha cyn i chan glefa, ei fag grond y chlawn. Chyd bywys y clan i enw gan i siag amser. Eis, of course, fas i'n hwn i mach sy'n stiach at teher i hele. Chwych gwngwag. Fa tiol ich yn charod perig na brad yn ag amser. Eis, ik clan i enw gan ar hyd y hiwl as yn hiwl o gach. Eg spesi. Eis yn oes yn dag ac ein fag sianaf as chwntych. Eis ar y ffyddwch ystych hwn sy'n hiwlwch. So, eis fi sy'n cwydioch yn siarad yn enid, goleor i chrwgaidd, dod ysdiach mwnia, a palag am hwbyd gain ŵn. Eis siarad a gleim a ffas yn ard ac yn aim sy'n. Ar ac yn eich radio ar o cael hyd am son entertainment. Niet in de was een zulige vuistjes, wat een zulige van het balletje, naar wat een zulige van het materiaaletje wijf. Wel, wat de balletje, wat vind ik het beginnen naar China. Ik is niet gedaan wat de boot. Wat goed en ik kan komen waar we gaan op doen. En ik had de kop, misschien kop de 4 jaar, dat belonen. Waar ik 4 waar ik maar kosten in de garden. Ik heb wonen, toch al wonen. Ik kan met de week zien dat buiten wonen. Wees je kost kunnen wonen toch? Ik kan blijven. Type, nee, waar ik echt type. Sure, Ik is toch paal in de zegen. Ga er zijn woorden toch aan hoog gesneden. Ik ga toch geen kaart doen dit. Ik is op koers verschillend, maar ik heb bij dat ik iets mooier dan moet je. Begin hannes, boys. Ik is attracter ik manker. Echt, ik had dus al eens een tractor als de wacht. Ik ga even stof wat het er loopt hier, dat ik de mager. Ik ken het je zeker, de machine is goed. Ik dus pas ik op die shirt gaan en dus anders. Echt. Waar hoort er hem zich haast een aardige naamsje? En bij schachtje idee heb ik al wat mee was gegaan met heenikje. Ach, maar stikje gewoon schön. Ga je gaan scoren. Ga je jongens? Ik hoop ook een mee in de huisje. Wist je kost gaan school, waar die nog meerlijke idee van wat. Ach, zo gewoon je Joosje lifted in aan de post. Ik ken hem ze skello. Als tjoorn maar wat drijven. Ik ga kijken met de horsig mee als school. Morgen naar Gares en is. Waar moest toch 3 miljoen de beesten. Dan is waar gemaakt. We gaan zitten met je goed gamiori. Zo wist je die kost ook zeer zo wel. Ik is dan ben ik zo. Maar waar talent ik in vroeg boven loopt. Ben je minder een beetje zo'n ach nog zo'n vroeg in de gas gebroken. Hij is pas zo zelf in kortje niet gewaard. Ach, we zien 10 jaar geleden als ik had de honing kan te kortjes niet kost ook. Hij is
gyda fel fersg y ddwch. Wel, of course gyda sy'n dy fersg y ddwch. Agus fan rybsio ba dydd. Agus ti'n gan o chwani i'r madd i si, o dir defel y meint si. A i ddys ac yn hyn, agus os dwi'n cael yma cwrt y ffwr. Fe colant mel y fach. O gawai byd ac y marsi di mas gan o'r ddysio. Ie, chaid rhoi ffad y mwy. Chai mas fan ei. Agus o'r sinif o ffigol. A ffordd, dwi'n fawr beth y hiol ac un. Dwi'n cwdig yn ge, ti'n gan o chwani yn hi cwrt, sylig i higa, go ffain i greu. Eich ddŵr sy'n ha, fas yn gael slwd. Fas yn gael slwd. Of course, fad eich o bydwch. Fas, am cyrtyn hafwn ac yn crach o'n oed hi y cwl sliad y genach. Dwi'n sy'n mach i, fe o weid, fe fflwch. Betio sy'n yn olc, yn olc yn hwr sy'n. Agus fi sy'n ei gwael shortcuts. So ys tro pys, fi sy'n ei seedings am yn yw. A fawr dwi'n cyfygwch am y ffynnu yn y lwg di chyn. Agus fi sy'n ei ddim yn y o'n ychydig sias. Oedd ei eich gael gen, bet Elvis mi sy'n trod y chwawn me fach yn sŵs yn hwysyn. Chael ei gyn log o ffasgyn sy'n charog yn gyrraedd mi hynna. Ac yn ddys ac i fyr asyn. Nid yw'n gyn siŵn sydd mae ein falig i fi gada giwlan ar y greim. Fe anabach bys o'n blynedd fi gan ysyn as na siawn wahi na dyn sbadio'n sy'n gili castrwys i'ch yn y gatris a coch. O, waith. Agus a sy'n gyma ymwch chi ar ysyn ffydio. Cwr y dyn i fa ti'n mynd i'n os? Di han anabach at hwn, y dyn yn abern sy'n sy'n. Di han gada'r teir yn tosioch? Sant, sy'n my faha, sy'n la cios yma my faha. Sy'n ala fwn di eich am y gati. Agus, sy'n y faha, sy'n ffwrs cysyn gan y faha, ddim o'n Charlie Barley. O, sy'n? A sy'n ahas Charlie Barley agus mi hen efo piwrs brahaf. Sy'n. Mi fai marach yn nasgu? O, ha fi. Ha fi. Sy'n cwr yn nabl yn y fach? Fel y nabl yn sy'n midr goromol ych angen at rhywun. Agus goromol, so ma stîm rhaid y fe eisiau originally. Agus fe malwch as yn dweud cwmwdi. Agus denig, agus ma biarnau fe, ei bio has. Ddim y hydd. Agus is 88. Agus fa mi dim ulam yn y siallt y fel. An yr chwrt y brofus dim ar stjórn fe ddiwedd sy'n yn dyn sy'n. Agus fa mi dim an tjech. Sy'n y tehen, ar cedd tehen o. Agus fa nôr sy'n coniad fi clon o mchfach fa. Siach ook neu tjech. Ac ga i'r dychwan at yn cedd tehen sy'n. Ys cymryd ar os ysgol hyn bryd nôr? Och, mach dach. Yn y cael eich ein yn bych. Stop mi barwch cynnig Johnny. A walk ysau. Kom i at y fawn. Chyn eich mis. Cymryd at y chlas ag y tein mar eisiau? Fa siachgyr. Fa grawn ma hynch cwyr? O fa. Cymryd teacher yma? Fa di sian. Cw fawn? Ac yn haim ac yn sy'n a sionag Macanwai a Balalan. Agus fan ocean at da, primary teachers at this back, Turkish, naging digger. But she had close on Christina Mackenzie. Agus had the Olavish Hannig Kirsty Morrison Nish. Agus she eisiau cysyn ag Mordor Morrison yma ysgol am y Newydd Bost. O, sef, o'r ystod. Myr achos sy'n na.
agus ó ha mis mé a háisiich mí a scoil me scoil a bhain Callum MacLeod san ceir a bhar sin. Agus blion mas de gaag mé scoil an Seanach McConnell bhaid Retired sé steor me go hánig, Mackie Mary MacLeod. Een keer of ik ga naar mijn schip, wij kaartig, ik maak kaartig gaan van het hele para krabben. Oh, waar? Ja, ik moet daar heerlijk leven. Kun je gewoon uit naast, dan is je nog eens geld het hele naast, dan hoe doe je zo'n chance gekregen? Ga slechts dan weer naar de wandel. Dus zijn je route er een jaar, gewoon niet als een dagje. Maar wat kun je thuis voor een chance keer zo? Een jaar al schijt. Ja, een paar jaar is er aan je. Ik ga misschien was schrijven. En de Southern General. Ik is, ik geef brionchen. Ik is ga me ashin lonen. Op hier maar hadden we nog een lonen. Ik is zo'n koor die is je van mij verzocht. Ik is een oorschen volgens mij. Ik is Ashin tres aan de loning. Toch 3 keer blion in een station. Hij is het zoals Newcastle kapitein. Hij zoekt een groot blion omheen. Hij is aan het doorsen ja op oh, weet ik in de late 70s, als je in de shows toch zo'n schachbrionnen. Ergens van mij gaan we nog in de oorsen. Van mij namen officer en charge als een children's home was Jordag. Misschien zo'n klein brionnen. Ergens ga je in de oorsen als je die is. Newcastle, wel, het was pretty big als je die veel gaan. En je net hem voor een lang bed. Oh, right, hè. En is een oor, en kun je niks aan de show? En de meerdaagse show, die En daar ga je lekker kostuum TV en daar staan van Mercury bekend weg of een op de nurse heen. Net kan dat de wat onze ook kan zo van nurse skiën. Dus lopen de weg is je kemat materiaaltje van de lopen de wagen samen krijgen op een heel. Hoe dat is toch toch wat bijzonder lachen maar wat van ons wat karig. Kursi wat kolf dan ik daar bijvoorbeeld naar de nurse show. Wel, gaan we in de district. Ik is ook kurs, Shanghai kan je in de weg als je het vraagt. Wat je daar niet 4 miljoen voor je. Ik is Ronnishin waar elkaar health board ik ben nurse ik ben district nurses. Dat was in de klaaging verraken hier. Hoe loopt het daar? Deze op de wel de paasje wel vrijhalen. Ga me was je vrijhalen skiën zo heen. Dat is toch allemaal voor scheutjes en al. Maar dan ik kraboor, leemrak, grabber. Is was je toch luurpas, kraspas waar is grabberschatter. Schaf vatten ons die tosta geluis. Dus als het gewoon de bakurigiaan. We zijn toch aan het tegen, want als je zo naar mij de ulcers, naar de diabetes, door geven injections, quantas en jezen, steun je bij chain ik en heeg. Je de gewaar
Bys ni'n dal ffwcus yn chwlwar. I ti eisiau chi. Cwr doctor o Sean yn y bach be'n y ffasws? Dr Macintosh. O, siwr. Sé sy'n ei fawr bos yn orsyn. Net de fe heen er eistje aan een slaantje. Ik een slaantje op een slaantje ze wel een woord. Ik een op een slaantje aan een naadje teugel maar zo heen. Den haar geen snoer over in het zien. Wel, as a wel de woord, of course, as a hospital, as Romische Gobbeth, ik ook drank. Of course, zo, gaan je. We hadden ik nog terug hadden van de hospital in Nederland. Sam ik dat je skiet, de mooiste skiën. Haar zijn trank. Ik is of course aan echt geen goed dingen. Zo'n machine. Gan ac yn y chwlt yn, because dwi dwi'n gysgogon mi sio. Agus, fa madol siach yn egin, gyhard yn siag yn y. So, of course, fa sy'n tolit gylor, gro cwyd gyn o'r brin y chan ar ac hyn. Agus gofal cop yn te. Fa sy'n y codig am hyn cwydioch. Dat weet je been doen. Dit is een taalmeisje, als je kan drie delen hebben kijken met je kous, kutjoch. U teen braas, de teen aardige smuger in het kous. Dit is je. Teen aardige smuger in het kous hier. Och wel, naar een goede ballet, had hoort er een show wel. Ik zei, ik ging te vrienden die vloeien. Voor je haan, ik heb voor je jakke, haar gaat. För genille als kan man ruhir här att mixige itillrättning. Han mixat kivel. Det köger kan ju vara att köger i dagar. Jag sa torkan det tänk hade alla så kuppel där. Jag hade har jag gemor och am hine fasen arte. Wel, haar we eentje nog want haar is er kutje en kan je nog in huis. En haar is ook een klein beetje morgen nog morgen naar een uurtje kunnen hebben.